Ah, dans quel joli drap! Oh, toi, tu vas grogner. Enfin, tu conviendras qu'assassiner toujours la chance passagère devient exagéré. Eh bien oui, j'exagère. Ah! Mais pour le principe et pour l'exemple aussi, je trouve qu'il est bon d'exagérer ainsi. Si tu laissais un peu ton âme mousquetaire, la fortune et la gloire, et que faudrait-il faire? Chercher un protecteur puissant, prendre un patron, et comme un lierre obscur qui circonvient un tronc et s'en fait un tuteur en lui léchant l'écorce, grimper par ruse au lieu de s'élever par force. Non merci. Dédier, comme tous ils le font, des vers aux financiers. Se changer en bouffon, dans l'espoir vil de voir aux lèvres d'un ministre naître un sourire, enfin, qui ne soit pas sinistre. Non merci. Déjeuner chaque jour d'un crapaud, avoir un ventre usé par la marche, une peau qui, plus vite, à l'endroit des genoux devient sale, exécuter des tours de souplesse dorsale. Non merci. D'une main flatter la chèvre au cou, cependant que de l'autre on arrose le chou et, donneur de séné par désir de rhubarbe, avoir son encensoir toujours dans quelque barbe. Non merci. Se pousser de giron en giron, devenir un petit grand homme dans un rond, et naviguer avec des madrigaux pour rames, et dans ses voiles des soupirs de vieille dame. Non merci. Chez le bon éditeur de Cercy, faire éditer ses vers en payant. Non merci. Ça les fait renommer pape par les conciles que dans des cabarets tiennent des imbéciles. Non merci. Travailler à se construire un nom sur un sonnet au lieu d'en faire d'autres. Non merci. Ne découvrir du talent qu'aux mazettes, être terrorisé par de vagues gazettes et se dire sans cesse « Oh, pourvu que je sois dans les petits papiers du Mercure François !» Non, merci. Calculer, avoir peur, être blême, aimer mieux faire une visite qu'un poème, rédiger des placets, se faire présenter. Non, merci, non, merci, non, merci. Mais chanter, rêver, rire, passer, être seul, être libre, avoir l'œil qui regarde bien, la voix qui vibre, mettre quand il vous plaît son feutre de travers, pour un oui, pour un non se battre, ou faire un vers, travailler, sans souci de gloire ou de fortune, à tel voyage auquel on pense, dans la lune. N'écrire jamais rien qui de soi ne sortit, et modeste d'ailleurs se dire « Mon petit, sois satisfait des fleurs, des fruits, même des feuilles, si c'est dans ton jardin à toi que tu les cueilles. » Puis s'il advient d'un peu triompher par hasard, ne pas être obligé d'en rien rendre à César, vis-à-vis de soi-même, en garder le mérite. Bref, dédaignant d'être le lierre parasite, lors même qu'on n'est pas le chêne ou le tilleul, ne pas monter bien haut peut-être, mais tout seul. Tout seul soit, mais non pas contre tous. Comment diable as-tu donc contracté la manie effroyable de te faire toujours, partout, des ennemis? À force de vous voir vous faire des amis, et rire à ces amis dont vous avez des foules d'une bouche empruntée au derrière des poules. J'aime raréfier sur mes pas les saluts, et m'écrie avec joie un ennemi de plus. Quelle aberration! Eh bien oui, c'est mon vice. Déplaire est mon plaisir, j'aime qu'on me haïsse. Mon cher, si tu savais comme l'on marche mieux sous la pistoletta excitante des yeux, comme sur les pourpoints font d'amusantes taches le fiel des envieux et la bave des lâches. Vous, la molle amitié dont vous vous entourez ressemble à ces grands cols d'Italie ajourés et flottants dans lesquels votre cou s'effémine. On y est plus à l'aise et de moins haute mine. Car le cou n'ayant pas de maintien ni de loi s'abandonne à pencher dans tous les sens, mais moi,
La haine chaque jour me tuyaute et m'apprête la fraise, dont l'emploi force à lever la tête. Chaque ennemi de plus est un nouveau gaudron qui m'ajoute une gêne et m'ajoute un rayon. Car pareil en tout point à la fraise espagnole, la haine est un carcan, mais c'est une auréole. Fais tout haut l'orgueilleux et la mère, mais tout bas, dis-moi tout simplement qu'elle ne t'aime pas. Tais-toi.